Noj qab nyob zoo ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo sab kws peb suav dlawg tau muaj lub sij hawm rov qaab tuaj sib ntsib ib zag ntxiv. Vaam hab ca sab has tas peb suav qhov dlawg yuav tau txais txuj kev kws noj qaab hab nyob zoo. Lawv le tej xov xwm kuj tau has ua ntu quas zug txug rua ntawm lub teb chaws Ukraine hab lub teb chaws Lavxias, txug rua tej kev kws sib ntaus sib tua es tsi sib hum xeeb naj nub muaj nyob rua naj nub taam sim no. Es yog le ntawd nub no kuv yuav coj peb ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav qhov dlawg txaav rov qaab lug, peb yuav lug moog noog txuas ntxiv seb xov xwm nub no ho tsuas yuav has le caag rua peb paub moog lawm yaav tom ntej. Xov xwm kuj has tawm tuaj has tas thaum kws nyuam qhuav pib ua tsov ua rog mas cov tub rog Lavxias txaus sab nro qha lub nplaj teb has tas puab muaj zoo tsag phom, puab tua tau ub tua tau no, txeeb tau ub txeeb tau no, muab tus chij coj moog yoj rua pes rua ntsaav hab puab khaav hab has tawm tuaj rua lub nplaj teb paub has tas tom qaab no ces cov tub rog Lavxias cia li nyob ntsag tu hab tsi kaav tawm moog qhov twg, tsuas yog sawb sim hab thaub qaab zuj zus rov qaab lawm xwb. Puas yog has tas puab yeej ntshai lawm, los yog has tas cov tub rog Lavxias qhov ntawm no puab tub npaaj lug moog nyoo lawm? Xov xwm kuj has tawm nyob rua nub no has tas nub no kiag xwb ces yawm Putin cov tub rog kws puab sau tau txhab txhab tug ntawd tuaj rua huv Kherson, tuaj txug dlua ntawm tej thaaj chaw kws huv lub teb chaws Lavxias npaaj xaa puab tuaj. Thawj cov ces tub tuaj txug lawm tab sis tub muaj cov tuag vem muaj cov dom kws yaa saum nruab ntug. Cov tub rog Lavxias kws tuaj tshab qhov ntawd taug kev tseem tuaj ua tsheej paab tsheej pawg. Thaum kws cov dom hov ntawm no tso cov nplaum poob saum ntuj lug ces ua rua tuag coob hab tuag pawg pes lug. Ces yeej muaj cov kws raug mob hab muaj cov kws tau taag lub neej txuj sa, cov kws tau lug moog kos npe hab cov kws tuaj moog ua txhab tshab ntawd ces tau ntsib kev pluj kev tuag. Yog le ntawd tseem tsi tau paub has tas cov kws nyuam qhuav tuaj qhov ntawm no puab yuav tiv moog lawm yaav tom ntej los yog puab yuav ca le nyoo. Cov kws quaj los muaj, ho tug kws txhawj hab ntshai le caag los muaj. Vem has tas puab tuaj nyob rua zag no ces puab yeej ntshai heev tab sis ntshai ntshai has tseem ntsib kiag lawm hab. Rua qhov cov dom ntawm no yog cov kws saib saum nruab ntug tuaj los yeej paub has tas lub teb chaws Lavxias yuav coj cov tub rog Lavxias tuaj moog tso rua thaaj chaw twg qhov chaw twg ces cov dom qhov ntawm no moog soj ntsuam ces puab yeej tua tau. Ces tej no yeej muaj kev puas tsuaj puas ntsoog ntau kawg. Xov xwm has tawm txug cov pej xeem kws nyob rua huv lub teb chaws Ukraine tau thuam txug lub teb chaws Lavxias txuj kev kws cov tub rog tau tuaj moog ua phem rua puab nyob rua huv lub teb chaws Ukraine ntawd, xws li cov Chechnya los yog cov Chechen ntawm no, cov no yog cov tub rog kws tsi yuav cai, cov no yog cov tub rog kws phem, yog cov tub rog kws tsi muaj sab tsi muaj ntsws, yog cov tub rog kws tsi muaj paaj hlwb, yog cov tub rog kws tsi paub tom ntej tom qaab, qhov twg yuav yog hab tsi yog los tsi paub. Cov no yog cov kws moog tsim teeb meem rua ntau thaaj chaw, ces ua rua yawm Putin tau poob ntsej muag heev. Ces xov xwm kuj tau has tawm tuaj has tas cov tub rog ntawm no phem heev, puab saib tej laj mej pej xeem zoo li tej tsaj, zoo li tej aub tej npua, puab tuaj moog ntes tej ntxhais tej quas puj coj moog dleev, mas puab coj moog mas zoo li ntawm no. Thaum kws ntes tau moog lawm puab coj ib tug moog kaw rua ib lub tsev, ces coj moog rua cov tub rog ntawd dleev. Thaum kws dleev taag lawm ib ob nub ces puab ho rov qaab coj tau ib tug tshab lug ces muab tug ntawd coj moog tua pov tseg, ces ho muab tug tshab rov qaab coj lug moog yug cov tub rog ntawd, rov qaab muab ib tug lug ntxiv ces ho rov qaab coj tug ntawd moog tua lawm. Cov no yog ib co teeb meem kws tshwm sim raug rua cov tuab neeg kws tuaj moog ua tsov ua rog, mas ib txha mas tseem npaaj xab xaa cov xuv ntawm no moog rua cov phooj ywg tom qaab has tas puab tau zoo hluas nkauj thaam, tau zoo quas puj hab muaj quas puj coob kawg, mas muaj ib txha tseem ca sab rua txuj kev kws tuaj moog ua tub rog, tuaj moog coj lub tswv yim phem rua huv lub teb chaws Ukraine. Cov laj mej pej xeem ntawm no kuj tau chim sab hab puab has tas puab tsi tau yog tsaj, puab tsi tau yog qab yog npua, puab tsi tau yog nyuj yog twm, puab kuj muaj sab muaj ntsws. Thov kuas lub teb chaws Lavxias yawm Putin yuav tsum tau saib xyuas nws cov tub rog kuas zoo. Qhov no txhaj ncha moog rua yawm Putin los Putin yeej cheem tsi tau cov tub rog ntawm no hlo li. Heavy Road cov tub rog yog cov kws nkhaus hab phem tshaj plawg nyob rua txuj kev kws ua tsov ua rog zag no hab qaa neeg tshaj. Ces tej xov xwm kuj tau has le ntawd tawm tuaj moog. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav quas dlawg, Raws li peb saib tej xov xwm kws tau tshwm sim tuaj saum huab cua hab tau qha dlua peb suav quas dlawg tau paub, lawv li tej xov xwm ntawm no tau has tawm tuaj mas peb pum tau has tas puab tuaj moog ua tsuv ua rog mas puab tsi muaj lub sab ncaj ncees. Peb Moob yeej muaj ib lo lug has li nuav has tas ua zoo ces yuav tau lub ntuj tooj, yog ua phem ces yuav raug lub ntuj lem. Yog peb lug moog saib txug tej kev kub ntxhuv txuj kev kws ua tsuv ua rog nyob rua zag nuav, lub teb chaws Lav Xias yog ib lub kws luj tshaj plawg, yog ib lub kws luj thib ib nyob rua huv lub qab ntuj qhov ntawm nuav. Ho lub teb chaws Ukraine ces yog ib lub kws yau yau xwb, yog yuav muab piv rua lub teb chaws Lav Xias ces lub teb chaws Ukraine yog lub yau xwb. Piv tau has tas lub teb chaws Ukraine luj npaum nkaus li yug lub xib tes, tab sis lub teb chaws Ukraine tsuas yog luaj li yug tug taub ntiv tes xwb. Txawm lub teb chaws Lav Xias yuav luj npaum li ntawd los thaum puab tuaj ua tsuv ua rog puab tsi muaj txuj kev ncaj ncees. Puab tuaj ces puab tsi yog tuaj tua rog, puab tuaj puab tsi yog tuaj ua kuam puab yeej, tab sis puab tuaj yog puab tuaj txim txom tej laj mej pej xeem, puab tuaj ua saib tsi taug tej pej xeem, puab tuaj tsim kev puas tsuaj puas ntsoog. Dhau qhov ntawd moog lawm puab kuj ua phem ua qa nyob rua huv lub teb chaws Ukraine rua cov laj mej pej xeem hab rua cov tuab neeg kws nyob rua huv lub teb chaws Ukraine ntawd. Tsi yog cov tuab neeg kws nyob huv lub teb chaws Ukraine los yog pej xeem Ukraine txhaj le mob sab xwb. Txawm yog koj hab kuv peb suav quas dlawg los thaum kws peb pum tej teeb meem no mas peb yeej mob sab. Lug ntawm cov tub rog Lav Xias tau ua li no mas peb kuj nrug puab mob sab kawg nkaus. Peb pum tej teeb meem tej kev phem txwj le thaum muaj kob txuv rog lug txug rua nub no mas lub teb chaws Lav Xias yeej muaj kev puas tsuaj puas ntsoog ntau kawg nkaus. Tej zag qhov ntawm no yog lub teb chaws Lav Xias puab muab ua phem dlhau lawm. Tam sim nuav yog lub ntuj rau txim rua puab lawm mas puab txhaj le tsi muaj yeej nyob rua zag nuav. Xov xwm has tawm txuas ntxiv nyob rua thaum yaav lig lub 10 hli vas thib 9 xyoo 2022 tau has txug nyob rua ntawm Xa Lu Lov thaaj chaw ntawm Donetsk txuj kev tsheeb nqaaj ntawd muaj ib txuj kev tsheeb nqaaj kws nyob ua ntej kws yuav moog nkaag rua huv lub teb chaws Lav Xias, ces cov tub rog kws thauj cov roj cov ois ces ca le poob qaab ke. Qhov kws poob qaab ke qhov ntawm no yog tug kws ib tswm tsaav lub tsheeb nqaaj ntawd has tas saab nwg dlhau hwv lawm nwg yuav thov su li xyaa nub, ces kom puab muab tug tshab coj moog tsaav, ces thaum kws tug tshab coj moog tsaav lawm ces txhaj le ua rua lub tsheb ntawm nuav poob qaab ke. Tab sis kuj zoo kawg qhov kws ua rua lub tsheb no kuj tsi kub nyab, ces kev puas tsuaj puas ntsoog kuj tsi luj heev ua luaj twg, ces puab tseem yuav tau lug moog khu hab lug moog ua qaab lub tsheb ntawd kuam rov qaab nkaag rua huv txuj kev nqaaj. Mas ntshe yuav yog ntau nub mas tej khoom ntawd txhaj le yuav moog txug chaw. Ces xov xwm kuj tau has txuas ntxiv tawm tuaj txug rua ntawm Alsace nyob rua ntawm lub teb chaws Suav, txug rua ntawm Xi Jinping. Vas thib 16 xyoo ob txhab, lub 10 hli ntuj vas thib 16 2022, ces lub teb chaws Suav yuav lug moog xaiv tug thawj coj Xi Jinping. Nwg ca sab ntsoov has tas nwg yuav muaj feem cuam rov qaab lug moog ua tug thawj coj nyob rua zag thib peb huv lub teb chaws Suav zag nuav. Nyob rua lub teb chaws Suav ces puab yuav lug moog ua ib qhov kev cai kws xaiv num xaiv tswv. Tej laj mej pej xeem tsi muaj cai kws yuav tuaj moog tshu ntawd. Tej laj mej pej xeem yeej tsi pum txug tej num tej tswv lub tswv yim yuav zoo le caag. Puab yeej tsi tuaj moog has qha rua tej laj mej pej xeem. Cov laj mej pej xeem yeej tsi to taub hab tsi nkaag sab txug has tas puab lub tswv yim yog moog le caag hab zoo le caag tag. Ho tej num tej tswv los tsi yuav tej laj mej pej xeem tuaj moog txhaab ncauj txhaab lug rua. Yeej tsi muaj qhov kws yuav tso lug moog sib caav hab sib qha. Ces tsuas yog has tas puab cov kws nyob rua huv CCP ces puab ua le caag ces yuav le ntawd. Ces puab ca sab lawm has tas Xi Jinping yuav tsum tau rov qaab muaj yeej. Ntawm txuj kev muaj yeej ntawm no ces tej laj mej pej xeem tsuas yog muaj cai kws yuav lug npuaj teg xwb. Tsi le ntawd puab tsi muaj cai kws yuav lug moog xaiv has tas leej twg txhaj le yog tug kws tsim nyog lug moog nyob thaaj chaw kws tseem ceeb hab lug moog ua hum tej laj mej pej xeem sab es txhaj le lug moog coj tau lub teb lub chaw ncaj ncees hab hum suav quas dlawg. Tsuas yog paub has tas thaum twg nyob rua huv CCP taw tes rua leej twg lawm ces tug ntawd ca le ua num ua tswv taam sim ntawd. Ces Xi Jinping lub 10 hli ntuj vas thib 16 xyoo 2022 qhov ntawm no lub teb chaws Suav yuav lug moog npaaj has tas seb yuav ca le yuav tug qub los yog yuav ca le los yog yuav rov qaab xaiv dlua lwm tug tshab. Rua qhov ntawm no nyob rua huv xab phas ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav quas dlawg, raws le peb cov kws yeej ib txwm nyob rua huv cov teb chaws kws coj kev cai koom xaam los yog kev cai koom mos niv, Peb yeej pum hab peb yeej paub has tas txuj kev kws xaiv num xaiv tswv hab txuj kev kws cov koom xam nuav coj mas yeej yog ib co kev cai kws nws tsi muaj kev ncaj ncees rua tej laj mej pej xeem. Thaum yuav moog xaiv tej num tej tswv ces puab cov num cov tswv puab tub yeej muab pov ntaub pov ntawv has tas yuav yuav tus twg hab tus twg yog tus kws yuav tau lug nyob rua qhov twg lawm. Tab sis puab lam coj tej npe tuaj rua nam txiv laj mej pej xeem nyob rua pes zej pes zog ntawd es tso npe li ntawd xwb, tab sis puab yeej tsi yuav raws li tej laj mej pej xeem nyam, puab tsuas yog yuav raws li kws puab xaiv ua ntej lawm xwb. Txuj kev txuj cai tsi taag ces puab lam ua li ntawd kuas puab tau lub npe has tas tub dlhau lug ntawm laj mej pej xeem lawm. Tab sis tag tag ces tus num tswv kws tau sai tsaa lug ntawd tsi yog laj mej pej xeem xaiv, tab sis yog puab cov num cov tswv puab rov qaab xaiv xwb. Vim nyob rua txuj kev cai koom xam los yog kev cai koom mos niv pej xeem tsi muaj cai yuav lug moog xaiv, tsuas yog nyob rua saab kev num kev tswv ces puab txhaj le muaj cai yuav lug moog txav txim rua txhua yam. Mas peb pum tau has tas yog li ntawm no mas txuj kev ntawm no nws tsi muaj kev ncaj ncees. Raws li peb pum kev xaiv tsaa nyob rua lub teb chaws Suav kws yog nyob rua nub tim 16 lub 10 hli kws lug yuav txug yaav tom ntej ntawm no mas has tas mas piv txwv yog yawg Xi Jinping nws tseem muaj cai tseem muaj npe lug moog pov ntaub pov ntawv xaiv hab kuv ntseeg tau has tas nws yeej yuav rov qaab lug moog ua num ua tswv kws nyob rua thawm thib peb yaav tom ntej no hab. Raws li caag los xij ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav puas dlawg peb maam le soj qaab taug lw txug rua txuj kev kws ua tsov ua rog hab txuj kev kws lug moog xaiv num xaiv tswv nyob rua lub teb chaws Suav hab cov kev tsuv rog kws sib ntaus sib tua nyob rua lub teb chaws Ukraine hab teb chaws Lav Xias rua yaav tom ntej qhov ntawm no saib ho rua yuav moog zoo li caag. Es thaum kawg qhov ntawm no ua tsaug rua ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg suav puas dlawg kws mej nrug kuv lug txug rua lub sij hawm qhov ntawm no. Es thov foom kuv ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa tsuas ntsib txuj kev noj qaab nyob zoo peb maam sib ntsib dlua.